Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki sidang jamaah pengajian. Mamuareki ritu pada engka manengngi lolongeng pammase makkotoparo addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Alhamdulillah. Teppajai ipatarakka ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappinyameng maega narengngi Puang Allah Ta'ala. Termasuk pada kesempatan ini nikmat yang kita rasakan adalah nikmat silaturahmi. Siapa yang memperbanyak silaturahminya, maka insya Allah dilancarkan rezekinya oleh Allah. Amin. Siapa yang memperbanyak silaturahminya, menyambung silaturahminya, maka insya Allah dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Dan siapa yang banyak menyambung silaturahminya, insya Allah banyak bestinya. Amin. Akkamiki. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita mau berbicara masalah kebahagiaan, kebahagiaan, anyameng-nyamengeng, maka semua orang pasti menginginkan kebahagiaan. Betul atau tidak? Iyakko makkutanaka, Bu, tega tapile, nyameng iyare'ga sussa? Yang kali ngero, Pak, nyameng napoji, Bu. Namo idi makkoto, semua kita mau bahagia. To melo maneng manyameng, degaga melo masussa, apalagi pusing. Akan tetapi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebahagiaan itu semua orang pasti mau. Betul atau tidak? To melo maneng bahagia, Pak. Ye, Pak, bissa penne mau bahagia, Pak, jaga meja makan mau bahagia, palletto paccaya-caya mau bahagia, MC mau bahagia, pangaji mau bahagia, majelis taklim mau bahagia, botting mau bahagia, ustaz mau bahagia juga. Melo maneng bahagia to, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Dan ingat kuncinya, Pak. Semua orang akan lakukan apa saja demi sebuah kebahagiaan. Meskipun menggelontorkan uang begitu banyak, yang penting judulnya bahagia, pasti kita mau. Betul atau tidak? Nah, sekarang, iyaro paggalungngi, Pak. Semuanya sepaggalung, Bu. Ayah sepaggalung. Paggalung, iyaro itu jokkai kurhi. Iyaro paggalungnge, Pak, Bu. Dia tahu, iya koto jokka galungnge datang ke sawah itu capek. Dia tahu bahwa datang ke sawah itu pakaian kita berlumpur, kotor. Tapi petani masih dapat pergi bertani, Pak, Bu, meskipun dia tahu capek. Kenapa kira-kira? Karena itu dia silalona pada makkeda tu memang bahagia. Apa rakate? Petani tahu bahwa datang ke sawah capek, berlumpur kita punya pakaian, tapi masih dapat, masih datang ke sawah, Bapak Ibu. Itu karena apa? Sebuah kebahagiaan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, anak-anak kita mungkin dari KKN mungkin ya. KKN, KKN dari mana, Nak? Hah? Unhas. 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 Masya Allah. Ini Unhas, Pak. Kalau mau dikasih pilih, nah lebih baik na kasih tinggal ki di rumahnya, enak tidur-tidur. Betul? Tapi datang ke sini apa? Demi tugas. Apa di baliknya itu? Mereka ingin sukses, mereka ingin bahagia. Betul? Semua kita mau bahagia, tapi Ananda dan kita semua, taddampengakka maraja, Pak. Ko to melo mabbicara masalah kebahagiaan, ingat, kebahagiaan itu tidak selamanya bisa diukur dengan harta. De'to ta na makkeda maega pa waramparanna tidak bahagia. De'to na makkeda maloppo pa bolana tidak bahagia. De'to na makkeda matanre pa pangka jabatanna tidak bahagia. De'to na makkeda macantik pi tidak bahagia. De'to na makkeda magerta pi tidak bahagia. De'to na makkeda macommo pa tidak bahagia. Kebahagiaan tidak selamanya bisa diukur dengan harta, pangkat, dan jabatan, terkhusus rumah tangga, Pak. Andai kata bahagia itu karena syaratnya popularitas, taddampengekka. Andai kata popularitas yang menjamin seseorang bahagia dalam rumah tangganya, maka tidak akan pernah berpisah antara Paula dengan Baim Wong. Yuh, nita tu nure. Egana pa waramparanna di. Ye, artis luar biasa, punya segalanya, juga berpisah. Lalu apa sih yang mendamaikan kebahagiaan dalam rumah tangga? Apa sih yang membuat kita bahagia, Pak? Satu kunci dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang ingin diberikan ketenangan, kebahagiaan, ye, kesenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuncinya bukan harta, kata Nabi, bukan pangkat jabatan, kata Nabi, bukan kecantikan, kata Nabi, tapi kuncinya yufaqihu fid dini. Allah kasih pemahaman dalam hati kita semua, pemahaman agama. Yakko maddibolai agamae ko lalenna atitta, Pak, insya Allah bahagia kita selalu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iyami ko mabelai agamae, Bapak Ibu, wedding jaji fakkita mata lino mi mitaki manyameng. Na iyakia tidak ada ketenangan dalam keluarga dan kehidupan. Magi, Pak? Nasaba mabela mattoni Fuang Allah Ta'ala ilalenna atitta. Ibu, Ibu, meloka makkutana, tega kira-kira maloppo attello manu sibawa bulu? Maloppo bulu. Tega kira-kira maraja, Bapak Ibu, attello manu na ulunna Pak MC? Maloppo ulunna, betul atau tidak? Tapi biar bagaimana besarnya gunung, cantiknya gunung, indahnya gunung, Pak. Telur, kalau telur ini, telur ayam ini terlalu dekat di matata, macawe ladde, Bapak Ibu, tello'na manu'e, macawe ladde, maka kita tidak mampu melihat keindahan gunung. Magai liwai cawe'na tello'e. Bagaimana kita mampu menikmati keindahan gunung yang luar biasa? Coba tarik keluar telur ini, Bapak Ibu, jauh-jauh dari matata, kau bisa menikmati keindahan alam yang luar biasa. Betul atau tidak? Begitu iman. Rupa tauwe musti makkoro, Pak. Kenapa saat ini manusia banyak lalai dari perintah Allah? Kenapa manusia saat ini jarang melihat kemahabesaran Allah? Liwa laddai cawe'na lino, Bapak Ibu. Gangkanna de naulle mitai, rasakangi loppona ro ahera yang penuh dengan kedamaian surga. Ibu, Ibu, kira-kira tega maloppo lino na suruga? Magi je malobe? Tega kira-kira maraja, lino iyarega surga? Tidak bisa dibandingkan, Bapak Ibu. Dunia itu, ye, tak seindah daun kelor. Aja sih. Dunia itu sempit, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Begitu sempitnya dunia, saya berangkat ke Arab Saudi membawa jamaah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, jamaah umroh, ketemu kita di sana, Pak, cike'na lino. Meloki mita cike'na lino, mauki? Ini langit, kegi-kegi ki monro langi'e, itu juga yang dilihat. Tadi dari Tanru Tedong ka, langit yang kulihat di Tanru Tedong, ternyata sampai ke di Paero, ternyata langit yang kulihat di situ, itu juga di sini. Betul? Datang ki ke Amerika, melihat ke atas, langit yang dilihat di Indonesia, itu juga yang dilihat di Amerika. Lari kita ke timur, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ke Arab Saudi, itu juga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Berarti bumi sempit, bro. Betul? Macika ladde mi lino, makanya aja moji mutalliwa-liwa, kawang. Wangka toje tu tau, Bapak Ibu, nappi sogi-sogi cedde. Namoje lalengnge titti toni. Weh, pret. Wede, santai maki kehidupan ini, Pak. Ada ji masanya. Bayangkan itu, Pak. Kenapa, Ibu? Jauh maikku. Mau dikasih begini? Jauh dekat sekali, saya. Tapi, ah, tidak didengar di belakang. Nah, ada salon di belakang. Tidak didengar di belakang? Dengar ji. Maunya ibu begini. Kalau pula dari saddaku, di masih pula tak tambah ye. Sengaja, ya. Kalau begini bisa kukontrol suaraku. Tapi karena ibu bilang, Pak depe-depe sih. Ya, pokoknya. Yang kepega ni pale. Maka rajin-rajin melihat kemahabesaran Allah, indahnya surga, indahnya kenikmatan. Tapi bagaimanapun indahnya surga, nikmatnya kehidupan di akhirat, tidak bisa kita lihat, Pak, kalau terlalu dekat dunia di mata kita, Bapak Ibu yang dimuliakan. Nasampui rohe araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, tuli lino mi, lino mi, lino mi. Gangkanna nasaba liwa i cawe'na linoe pole ko matatta, tabbuka'na matatta, tappa linona. Melo'na matinro matatta, tappa linona. Melo'na magaga, tappa lino. Massempajangi lagi, lino. Nasaba mengngerasi sendale'na, mengngerasi wekollana, mengngerasi aganna. Betul atau tidak? Karena terlalu dekat dengan mata dunia itu. Coba tarik keluar, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kedamaian, ketentraman, kebahagiaan tidak bisa dilihat dan diukur dengan harta. Tapi kata Nabi, "Yufaqihu fid dini," Allah bisa kasih kebahagiaan ketika Allah memberikan pemahaman agama dalam hati kita. Ibu, Ibu, iya tu tau pahangi agamae, insya Allah paham dia bagaimana caranya bahagia. Orang yang ada agama dalam hatinya, paham dia, Pak, bagaimana cara bahagia. Satu, cara bahagia, dekati dulu sang pemberi kebahagiaan. Betul? Dekati. Bagaimana carata coba mau bahagia kalau jauh ki dari sang pemberi kebahagiaan? Bagaimana caranya kita mau bahagia kalau sementara kita jauh dari sang pemberi kebahagiaan? Siapa yang kasih ki bahagia? Allah. La ilaha illallah. De gaga mabbere ketenangan sangadinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak bisa diukur di situ, Pak. Jadi dengan ibadah kepada Allah, ketaatan, sholat. Anak, biasa jaki sholat, Nak? Iya, sholat terus jaki, Nak? Biasa mau paga mappettu-pettu, Nak? Pak MC, massumpajang mokki, manessani. Mappettu-pettu, de, matterru-terru, manessani. Semua kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, sholat, heran tokka je sedding iya, Pak, taddampengakka, herakka. Iyaro sumpajangnge, campe moi jama, tapi rata-rata itu makuttu. Bayangkan, Pak, sholat itu dikerja hanya 10 menit, 7 menit, 5 menit, engka lalo ko massumpajang ni, Pak. Seddi lami menne mappitto toni, ha. Engka, Pak. Masuk akal tuh kalau ada orang sholat 1 menit, 2 menit, apalagi kalau di rumahnya. Silalona pura makkatabbere, tappa wala dolli ni. Allahu Akbar. Sikanemu bawa timuna Allahu Akbar. Dolli, tappa wala dolli si. Allahu Akbar, sami Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Namoji alena, Mak. Tassiletto wettunna mabbere selleng, pada kaje, tappa mabbere selleng kaje. Apa rakette? Baru, Pak, pasti kita pilih, ye, panguppu yang pendek-pendek. Pasti kita pilih panguppu yang pertama pendek, apa itu? Inna a'taina. Nappa rakaat kedua pasti maponco to, apa itu? Qul huwallah. Itu teppu je. Langgananna maneng inna a'taina sibawa qul huwallah. Napala saja Ara'aita, napala Al-Qari'ah, napala Lam Yakuni, manyameng memang tero ko timunna ko pura wala dolli anu tappa inna a'taina. Manyameng langganang. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Sholat ini, Pak, sebentar ji tapi nacapa tauwe. Padahal iyaro sumpajangnge, Pak, campe moi jama, tapi bayangkan kesetiaan sholat sampai di akhirat kelak nanti. 5 menne mujama sempajangnge siddi wettu, tapi bayangkan setianya sholat, 5 mi menne mujama, bayangkan dia akan setia menemanimu sewaktu kau dalam keadaan sakaratul maut. Dia akan menemanimu sewaktu kau dalam keadaan tempat yang sempit gelap itu, masino di tempat kubur. Ye, 5 mi menne mujama, tapi dia akan setia menemanimu di yaumil mahsyar. 5 mi menne mujama, tapi bayangkan dia akan menemanimu meneriaki titian siratal mustaqim, dakhalal jannah, sampai masuk ke dalam surga. Bahkan Nabi mengatakan, "As-salatu miftahul jannah." Iya sempajangnge paggoncinnai suruga. Sholat, Pak, 5 mi menne ijama, 10 menne, wih, bukan main, setia terus. Iya mana lino, Pak, mappammula ele lettu wenni, kalamanna mo yoppangi, kalamanna mo de nassempajang tu gara-gara lino, Bapak Ibu yang dimuliakan. Tapi tidak ada jaminan apakah dia mau masuk ke dalam kubur atau tidak. Puraki mita engka tu lemma, Bapak Ibu, lolo bola. Tiwi waramparang, tidak ada. Jangankan harta, Pak, isi buku lagi nalegga itu nappaki nalemme. Isi buku, negi-negi meppake isi bukumu namaka kebbo pake. Tidak ada orang nabawa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada nabawa. Sangadinna kaci, kaing matuna masempo manifi na makassar. Onro tunana kai kacie, degaga ibu-ibu melo mala baju seragam. Pake, bayangkan. Ye, mapute tu bajutta, Bu, pada mo kaci, tapi tania kaci, manessa mato tania kaci. Ite he, mapute pada warnana kacie, tapi macantik irita, berarti tania kaci. Iya ko kaci, Bapak Ibu, iya tona makassara, iya tona matuna, iya tona masempo, iya tona, pokokna itulah kaci. Saya tanya ki, Bu, meloki mappake kaci atau tidak? Mau atau tidak? Kammana melo mappabbotting, melo mala baju persatuan kaci. Tafada moka, Pak, Pak Jupri, Pak Jupri. Tafada moka, Pak Ji aja mo. De torna mega duiku, tapi ko kaci melo nala baju persatuan, tafada moka siaga metere siddi tau. Kammana tapi yakittoka ko mappabottingki acarata, Bapak Ibu, pajjempu tamu makkaci, pura bottingngi pangantara botting makkaci maneng, degaga jokkai acaramu. Niga me jokka na mappakatau-tau, apa rakate? Maka Bapak Ibu. Kembali kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Bapak Ibu, menyampaikan kepada kita, seddie burane, makkotoparo seddie makkunrai, ko melo'i jama risengnge nikka, engka agaga farellu nafakanjaki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Apa itu? Burane melo mabbene, makkunrai melo mallakkai, yang pertama parellu nafakanjaki, musti makanja'i niatna appasanre'na pari Puang Allah Ta'ala. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadisnya mengatakan, Pak, engka empat cara memilih pasangan yang terbaik, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, makkeda Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, burane togi, iyarega makkunrai togi, silahkan pilih pasanganmu karena empat hal. Yang pertama, pilih pasanganmu limaliha, karena hartanya. Idi buranewe, de totu namarigaga, meloki sappa beneang karena banyak hartanya, silahkan. Makkoto makkunraie, de totu namarigaga, sappai menerima seorang laki-laki karena kayanya, silahkan. Tapi aja momu maladde mappasanre ko waramparanna, mutakkalupa ri agamana. Waramparanna kamma mulellung, na de igaga agamana, engka matu nengka mukecewa. Karena harta itu, Bapak Ibu, engkammang mattempo-tempo ri alemu, yakko de nagaga maka, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Di, iyana tu maderri engka to napakatuna matuanna, ye, nasaba magai, de gaga agaganna matuanna, anakna mi te napoji, de napoji matuanna. Betul? Ini harta, Bapak Ibu, akan habis. Ye, agaga cappu-cappu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, agaga isalai, agaga pasalai. Begitulah harta, Bapak Ibu. Maka siapa yang pilih pasangannya karena hanya harta semata, siap-siap kecewa. Yang kedua, pilih pasanganmu karena lijamaliha, karena cantiknya. Pak, Pak, oh Pak, memilih pasangan cantik. Kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh kita memilih pasangan cantik? Ye, itu perlu cantik. Kenapa? 24 jam istri kita ada di depan kita. Iya, di 24 jam, meloki matinro, alena siko yolota. Matinroki, alena siko sideppe'ta. Motoki pole ko tinrona, alena siko sideppe'ta. Meloki lo kantere, meloki cemme, alena siko yolota. Puraki cemme, alena siko yolota. Meloki manre, alena siko yolota. Puraki manre, alena siko yolota. Meloki jokka, alena siko yolota. Jokkaki lagi mappecesi, okko si yolota. Ayo tuttu. Begitupun laki-laki, pilih karena ganteng, silahkan. Makanja Bapak Ibu, tapi ingat, aja mota tamaladda mappasanre, ye karena ganteng dan cantiknya, mo takkalupa ri agamana. Nigi-nigi to mappasanre hanya karena cantik semata, sia-sia kecewa. Kenapa? Kecantikan itu relatif, ada masanya. Kadang pernah, Kak, Bu, Bapak Ibu, umur 17 tahun cantik atau tidak? Cantik atau tidak? Cantik ladde. Nappi kuas makko cedde bedda, Pak. Tanpa kinclong. Ta, 17 tahun cantik. Tapi balik dari 17 tahun menjadi 71 tahun, masih cantik atau tidak? Weh, mabbau minyak gosok nih. Tidak lagi, biar ada dasarnya cantik, beda mi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya karena kau pilih pasanganmu karena cantiknya, silahkan. Okko ku agamai mappasanre, karena kecantikan itu ada masanya, kegantengan itu ada masanya. Makanya to, weh, ya kerite yang biasa wettunna malolo, cantik paga, garetta paga, tegani makkokkoe, namo batena mallale, jokka Bapak Ibu yang dimuliakan, natanrangi toni alena makkeda tomatoa naje kasi. Betul? Dua. Yang ketiga, pilih pasanganmu karena linasabiha, nasabnya. Seddie burane melo sappa beniang, tatangnga-tangnga matoi nasabna, de marigaga. Tai-tai matoi keturunannya, tidak apa-apa. Begitupun perempuan, silahkan lihat. Tapi aja mota tamaladde mitai nasabnya, keturunannya, kecewa ko matu. Adi, degaga agamana, maderriki napakatuna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, oh Ibu, Ibu, ko degaga agamana, namatanre nasabna, keturunanna, akkarungenna tauwe, maderrita napakatunaki Bapak Ibu. Iyanatu maderri engka anak-anak sipoji, tapi de napoji tomatoanna, de napoji matoanna. Saya, Bu, bukan orang Pinrang. Bukan juga orang Wajo, bukan pula orang Sidrap, tapi saya orang Bulukumba. Iye, nakirikka gurutta riolo, massikola ri As'adiyah, nappa nakirikka gurutta lao maddamarang ko Sidrap. Alhamdulillah, di Sidrap saya imam tarwih dan ceramah. Wettukku pura imam sibawa macceramah, makkeda panitiae, "Weh, makanja-kanja to saddanna ustaz e. Mageretta topa. Imam topa, macca topa macceramah, kallolo topa." Magi sedding, iyakko yassura bawani Ustaz Ramdhani ko Sidrap, aja na mupalisu lo ko Bulukumba. Wah, berarti istriku adalah jamaahku sendiri di bulan Ramadan. Oh, monro ni, ni tatunure. Akhirnya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, disuruhlah saya cari tega-tega tapile Ustaz. Engka to sogi, he, mega agaganna tomatoanna, silakan pilih. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan, ipappiliki to sogi mega agaganna. Tapi kenapa pilihan saya waktu itu, Pak, tidak tertarik dengan orang yang kaya? Tidak tertarik orang yang tinggi nasabnya. Justru saya jatuhkan pilihan kepada perempuan, ye, mamanya sama bapaknya sama-sama tukang bemor. Bapaknya Pak Bemor, mamanya tukang bemor. Sampai sekarang, kutanya mertuaku, "Mak, jangan maki pergi lagi begitu." Ye, manyameng toni sedding nak riolo pana riolo. Iya, alhamdulillah Bapak Ibu, sama-sama Pak Bemor. Rumahnya gubuk, ini nih kupilih. Kenapa? Saya takut, Kak, kalau orang kaya, Pak, jangan sampai saya nasuka, tidak nasuka keluargaku yang ada di Bulukumba. Iya ko sipammula-mula to ihan makkai dari nol, mita tunure. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu. Kehidupan itu seperti itu, Bapak Ibu. Ye, ye. Makanya pilih. Satu karena hartanya, dua karena cantik dan rupawannya, tiga karena nasabnya, yang keempat aja lalo mallupai agamana. Nasaba kapang taddennei agamae, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, to masola, Bapak Ibu. Tapi namo de namacantik, yakko ipile mui agamana. Namo de namacantik, makkeda to ko makanja agamana, de to ta namacantik menettue, de to ta namageretta menettue, tapi yakko mappake-pake kanja'na je irita. Nah, de to nasogi, tapi makanjai agamana, makkeda to de to nasogi menettue. tauwe, akan tetapi makanja mana ta batena mabbere-berekkada. We, malebbi seddi batena mabberekkada, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini isyarat apa dikasih air ini? Mau dikasih tambah panjang atau sudah berhenti? Panjang? Melo ka ini sitongenna makkutana, belum pi ada jawaban kudapat ini sitongenna. Magi na de gaga bottingnge. Aya senappengka? Ha? Oh, boleh kawin? Allahu Akbar. Ibu, Ibu, nah, seperti itu. Kemudian yang kedua, orang yang punya agama dalam hatinya pasti tahu cara bahagia. Yang pertama tadi cara bahagia apa? Lupai sih. Dekati dulu sang pemberi kebahagiaan. Insya Allah. Yang kedua, kalau mau bahagia, Bapak Ibu, kalau mau bahagia, perbanyak bersyukur. Hadirkan hatita, Bu. Hadirkan rasa syukur dalam hatita, Pak. Tidak bisa ki bahagia ko de gaga asukkurukeng maddibola. Yang ada, kalau tidak bisa ki syukur, yang ada itu penyakit hati bersemayam dalam hatita. Kutanya memang maki. Kalau ada orang susah bersyukur, akan besar penyakit hati muncul dalam hatinya. Penyakit apa itu? Iri hati. Karena tidak bisa menerima keadaannya. Aga seng iri hati, siri ati. Aga seng siri ati, sere ati. Orang yang banyak bersyukur, insya Allah tenang hidupnya. Apa yakko maraja sukkuru itu, Pak, Bu, namo cedde mi pakkita matadino, yakko maraja sukkuru mui tauwe tuli genna pappeneddinna. Betul? Iya, tapi ko tuli maddareke ki, masussaki. Engka metto je tau, Pak, nasamanna je de naga jama-jamanna tuli addarekeng mani je bawang. Nasamanna je dareke mani patui. Siko siruntu ta siko maddareke, padahal iri to loppona bolana egana agata, tapi ko siruntu ki maddareke. Ibu, kutanya ki, kaidahnya seperti ini. Jangan suka, jangan suka, aga ji? Aga ji bahasana? Tidak usah ada muncul dalam hatita merasa ingin dikasihani sama orang. Tidak usah menampakkan kesusahan terhadap orang lain. Namo masussaki pakkalinotta, tetap saja kita mengatakan alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Maddarekeni namaga. Engka tau itanai, Pak, maga tu asekna, hu, malasa ulue, jaga mana je tu. Tapi kita dekana magi tu tappa malasa ni ulue. Allahu Akbar. Ayo ti maddareke, Pak. Selalu ucapkan alhamdulillah. Magi tu asewe sappo, alhamdulillah. Ite gare. Magi tu balu-balue, alhamdulillah. Makkeda to makkutanae, tanranna manyameng kininnawa iye, irissemmo makkeda masolangi asemu, irissemmo makkeda de natarana balu-balummu, irissemmo makkeda masussai, tapi tuli makkeda matoi alhamdulillah. De nengka natampakkan iro aga kesusahan dalam hatinya, Bapak Ibu. Gangkanna pakkita mata lino mimmitai, tapi subhanallah, Pak, Allah yang selalu memudahkan perjalanan hidupnya. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, makanja addennuanna ri Puang Allah Ta'ala, makanja appasanre'na ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, maka Allah yang akan memberikan kemudahan dalam hidupnya. Aga, Bapak, Bu, ku Puang Allah Ta'ala melo marengngi apatiroang alomongeng, subhanallah, tidak ada yang susah bagi Allah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Namo masseddi tau linoe melo makkaki matanre, ye, masseddi tau linoe sibawa jim e, melo makkaki matanre, ko Puang Allah Ta'ala melo pakatunaki, musti to matuna. Betul atau tidak? Tapi namo masseddi tau linoe melo pakariawaki, melo pakatunaki, ko Puang Allah Ta'ala melo makkaki matanre, musti to tarakka matanre, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita salawat dulu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya ke Ibu, enak tidak bersalawat? Baru ki di kampungta, Bapak Ibu, na enak sekali bersalawat. Ko melo ki rasakangngi enaknya bersalawat, kalau pulang ki ke rumah, ambil ki air wudhu, lalu sholat taubat ki dua rakaat di atas sajadah, tidak ada orang yang mengganggu kita. Silakan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat perjuangan Nabi, ingat bahwa Nabi mau memberikan syafaat kelak nanti, Bapak Ibu, de tasedding tattiri-tiri wae matatta yase'na sajadae. Okko lagi, Pak, pinrang massalawa, na enaknya perasaan. Makanya saya mau tanya ki semua, Ibu, tabe. Yakko engka duita, pasipulungi duita. Iyaré'ga engka agagatta maka ibalu, sikira-kira pura tabalu na de'to namasussa ke ekonomita, pasipulungi duitta, enre'ki siarai Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko rauda, Bapak Ibu. Enre'ki siarai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Natajekki Nabitta. Bayangkan onro natajetta Nabitta, narekki motivasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Barang siapa yang datang menziarahiku setelah aku meninggal, maka sama saja dia datang menziarahiku sewaktu aku masih hidup." Berarti ko tollau makkokkoangngi, Bapak Ibu, laksanakan ye umroh atau haji, Bapak Ibu, kita masuk ke Raudah bersalawat kepada Nabi, Bapak Ibu, Masya Allah, berarti kita menjadi tamu Rasulullah sama saja sewaktu Nabi masih hidup, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tidak, Pak, tidak menangis di situ? Iya ko tamani ilalenna Raudah antara mimbar dengan rumah Rasulullah. Iye, idi, Pak, watakkaleta, 1 mani metere, 2 mani metere pole ri kuburu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam bersalawat, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nigi-nigi tau tamani ko lalenna Raudah, Pak, berdoa, sholat, iyaro agagai, Bapak Ibu, de je narisseng magi je natetti-tetti matteru wae matai, Bapak Ibu. Nasamanna je cia paja. Iye, bahkan iyaro wettue, Pak, bennengnge namo nyawata yabbereang onro nyamenna, Bapak Ibu. Makkeda, "Eh, Puang, siapna je, Puang, siapna." Onro nyamenna sudah ketika sudah berada di dalam Raudah, Bapak Ibu yang dimuliakan, min riyadil jannah, raudatan min riyadil jannah. Itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iye, Bapak Ibu, Ibu, saya doakan ki semua, semoga secepatnya naik umrah. Amin. Semoga secepatnya naik haji. Amin. Insya Allah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tadi dimulainya acaraku, dimulainya ceramahku, saya mengatakan, yang penting kebahagiaan, orang rela gelontorkan uang begitu banyak, Pak. Yang penting sebuah kebahagiaan. Sayangnya, Pak, berangkat ke Mekah, kebahagiaan itu tidak mampu diucapkan dengan kata-kata, sehingga tawajai 35 juta, 30 juta, seakan tidak ada lagi harganya itu, Pak, ketika kita sudah berada di Makkah Al-Mukarramah, di Madinah Al-Munawwarah, Bapak Ibu. Jangan ki bilang, "Tidak ada saya uangku, Ustaz, tidak mungkin bilang ka naik ka ke sana." Tidak usah, Pak, Bu, jauh-jauh. Iya, ko to memang bicara masalah ammakkangeng, Pak, di mana saya, Pak? Saya berasal dari Kabupaten Bulukumba, dari keluarga yang sederhana. Iya, pergi sekolah hanya agama, Bapak Ibu. Subhanallah, Bapak Ibu. Allah melihat saya. Ko to memang bicara duit, kendo ka melo mala duit, wenreka setiap bulan berangkat umrah, Pak. Di mana kamu? 2 bulan satu kali berangkat haji, Bapak Ibu. Saya pergi sudah berapa kali, Bapak Ibu? Alhamdulillah, alhamdulillah, gratis. Gratis. Hajiku, Pak, haji furodo yang 350 juta. Resmi. Gratis. Apa rakete? Tidak ada yang tidak bisa bagi Allah kalau Allah sudah berkenan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah tanggal 14 nanti ini, Bapak Ibu, Januari saya terbang lagi. Tanggal 20 lagi Februari dapat awal Ramadan, terbang lagi, Bapak Ibu. Jaji matoi dakwah. Nih, ketunure. Aga pi je'na, saya bilang sama istri, Pak, saya bilang sama istri, aganna pi Puang Allah Ta'ala pada memang sekarang, nato manre na melo mo manre, engka mo accino-cinaunga bola meskipun tidak besar, engka mo oto ipake jokka, aga pi, aja pi memang susah sayang, pokoknya bahagia kok. Iya, Pak. Saya itu, Pak, kadang pengakak. Ini bukan cerita. Saya itu, Pak, makkeda kammaki, dero na, Pak, engka bali bola makkeda, kada Ustaz, biasa matokki gaje mappanyo-mappanyo idi sibawa mina habis, kada ka, menengka makkutanaki makkoro kada, maitta ladde Ustaz mabbali bola, tapi de nengka wita-itaki mappanyoang, ilaleng atikku kada, maka memang melo ka mappitangngi ko iko ko mappanyoang ka. Mattongko-tongko to tu, engka tau mappita-pita mappanyoang, nakurasiri. Betul atau tidak? Iya, aku memang matokka, biasa matokka mappanyoang, tapi yakko mattengngakka mappanyoang nangka tamu takkappo, aga farangngi mina habis, mi, berhentiki dulu mappanyoang, engka tamu takkappo. To masiri, kalamanna matu madde pitamui, magi mi, madde ditemui, melo siki ko mappammula. Bettuanna kalau ada masalah, tampedding, dan ini untuk pengantin kedaluwarsa kita semua. Ibu. Purani kawing. Itani, masalah-salah manenni aga pura anu. Ndai, melo toni tutu cuma. Masalahnya pas saya mau berangkat pergi dan, ndai. Iya. Iya, tudangngi. Tabbuluni kue. Elo kanangi untuk kadaluwarsa, paggirika makkupae, dentoni. Tabbuluki engka diga setta. Hah? Jayadi. Iya kuite Jayadi, magerta-gerta memang. Matanre-tanre inge'na, macceppi-ceppi tipis. Matanya bagaikan rembulan yang bersinar di malam hari. Magi na magerta Jayadi, ternyata gilikka miti ambo'na, magerta mi massapale ambo'na tauwe. Tegi ambo'na. Awwah. Salami situ pale. Ini Bapak Ibu, Allahu Akbar. Passile ambo'na, magi ambo'na? Oh, engka mopi. Ah, ananda yang dimuliakan, meloni labe ceritana paki menre okkoe. Tapi insya Allah, aga nangnge tajama kero ijab kabul. Nah, satu hal untuk kamu. Jayadi, kau ijab kabul berarti bukan hanya berjanji di hadapan orang tuanya istrimu. Berarti engka tongeng ro baineta makkokkoe to? Majajini to? Masya Allah. Kira-kira aga matu to birongi baineta? Masiri mopi tau, Ustaz. Iga suruko, iga suruko mupa tau jamanya. Lo ditutu cara matu nang tappa mupa, tabbai pa makkeda matosi punna cara yo bini. Ananda, tabe. Tadi kita ijab kabul. Kamu bukan hanya berjanji di hadapan orang tuanya istrimu. Kau juga tidak hanya berjanji di hadapan penghulu, akan tetapi kau sudah berjanji di hadapan Allah, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mubawa ri paccappureng adammu. Saya terima nikahnya ini binti ini dengan mahar tersebut tunai karena Allah. Iyaro agagae Bapak Ibu, berarti kapan ki duduk di sini? Besok. Satu ji kupesantang. Jayadi, baja kattudanni ko ndi, ah, sudah duduk di sini, satu kupesantang. Ye, sipoji mokki ga indo anakta, beneta? Sipoji mokki to? Iye, mattongeng-tongeng kaje. Sipoji mokki to? Alhamdulillah. Elo ka mappasana, de wissengi maga pattangngata ini, Pak, tapi perlu dan wajib saya sampaikan ini, Pak. De wissengi maga pattangngata. Tabe, Jayadi, baja ndi ko tudanni koe, tolong. Biar bagaimana sipojita sibawa beneta, yakko tudanni koe sibawa beneta, aja lalo tu dimaccurita na sibawa beneta. De wissengi maga tangngata ini, Pak. Makalelleng matto sedding irita, Pak, yakko engka botting tudami bottingnge nangka maneng to yawa, nangka mattoje botting tuli maggali cucuk. Aga gitu. Irisseng mo kada sipojiko. Taroni Bapak Ibu akkai derajatna keluargata ro wettuero. Makanya riolo, Pak, iyakko tudang botting, engka tu daya-dayanna, engka tudang siap persiapan untuk perempuan, ada keluarganya laki-laki, bettuanna ko makkunrai melo ballo tulung, tania iyalo lakkainna nanti ballo tulung, tapi dayang-dayanna mopa, aja leppa je pottoku, iya mana je makkokkoe, ika lepas sini muku, perbaiki ni, mure, minta tu. Di, biar bagaimana sipojitta di khusus besok, aja muta maladde maccurita sibawa beneta. Nah, jangan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, de toga tapacceccereng. De to, de to, insyaallah. Tapi biasa mokki macai. Iko ni makkukku yamba he, Pak, denre pato maccarama. Di, insyaallah. Tapi biasa mokki macai. Dek, aja tosi de gaga cai, macai mokki je. Tidak boleh orang tidak ada marahnya, Pak, engka tu nakanducu ni naleja-leja, tidak ada sisa gaga caina, acai mokku nure. Yang tidak boleh itu paccai-caireng. Aga se paccai-caireng, engkana masalah cedde, de pada timbang-timbang tappa macai siha, maricakori. Wedding mo matu itengnga-tengnga madeceng agaga, icurita madeceng agaga, tappa macai siha, iyaro yaseng paccai-caireng. Wedding itengnga-tengnga icurita madeceng, tappa macai si, jangan. Yakko engka masalah, Pak, de tu gaga keluarga de gaga masalahna kapang, betul? Tidak ada, Pak, ita manemmui he. Taita tasseddi-seddi he. Ko engka mo pasanganna, pasti ada masalahnya. Cuma engka mi to talliwa, engka biasa-biasa. Fa engka metto tau Jayadi, Jayadi muni? Jayadi ga? Engka tau Jayadi, ada orang nasamanna je de na gaga jama-jamanna tuli appangewameng matteru. Pokokna mappammula moto pole ko tinrona lettu matinro paimeng mappangewang tuttu. Matinro lagi mappangewang mopi magi katulu-tului. Iya aja mana. Liwa-liwa tosi batena. Ananda yang dimuliakan oleh Allah. Besok kalau ada masalah ndi sama pasanganmu, seddi agaga wallau pili namanya laki-laki siri, patettongi sirita, aja lalo muleppa i benemu baja sangadie, iya ko pole cai'mu. Betul? Itu ibu burane parellu ipahang, de tu naewaki makkunrai ko to malleppa. Iya ko mugasai benemu tette de naewa ko kasi. Kenapa? Memang dia lemah. Perempuan itu hanya mampu menangis, Bapak Ibu, dan kecewa. De nulle mewaki. Cuma maderri Bapak Ibu itu de nulle mewaki makkunrai. Pernah terjadi di Facebook kuliah. Napatinro-tinro bene lakkainna. Nala piso. Narette'i. Narette'i polo. Ni. Allah nanti nyambung. Di, besok kalau kau marah, aja laleng di mutappa pateppe lima benemu semarah apapun kamu. Takka gere limatta makkejai, lima kanan tak takkai. Lima kanan, agar wessana limammu kitu malleppa. Jangan. Biar bagaimana masalahta, jangan. Ketahui, kalau ada masalah terjadi dalam keluarga kita, Pak, yang perlu kita ketahui, pasangan kita bukanlah musuh kita. Ini perlu diisseng. Ko engka masalahta sibawa beneta, Pak, issengngi makkeda ero beneta bukan musuhta, bukan. Dia adalah pasanganta, cuman ada masalah. Apa kapan ada masalah, mita musuh ni benemu, mita musuh ni lakkaimmu, namo muno jaji to. Ko liwa ni caimu, tette muno, apa mita musuh, musuh itu mau disakiti. Jangan, jangan pernah melihat musuh. Makkoto idi makkunraie, burane-burane, idi si makkunrai. Iya tosi di makkunrai, ko engka tosi masalah, aja tosi tattappa posting ko Facebook e. Weh, engka tongeng tu makkunrai la kurang siri. Engkana masalah sibawa pasanganna cedde, tappa nafoto si alena terri. Messui matana tappa napenre ku Facebook. Andai kata aku mengetahui sifatmu yang sesungguhnya waktu itu, maka pernikahan ini tidak akan pernah terjadi. Ndo epre. Nappi nasessa alena, natellungi anakna. Jangan. Kalau ada masalah, irissengi, ketahui, pasti akan berlalu masalah itu. Makanya agama mengajarkan kita, kalau kau dalam keadaan marah, dalam keadaan berdiri, maka duduklah kamu. Kalau duduk dalam keadaan masih marah, maka baringlah kamu. Kalau baring dalam keadaan marah, ye, maka ambil air wudhu. Masih ambil air wudhu, masih marah, sholat ko dua rakaat. Kalau sudah maka sholat masih marah ko, nyani mako setan. Aga tu ko massempajang no Bapak Ibu na masih macai mopi. Palisi Bapak Ibu, pasangan kita adalah sesuatu yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita. Hah? Ya, iya, iya, iya. Insya Allah Bapak Ibu, saya sampaikan ceramahnya sampai di sini saja. Saya sebenarnya ada hal yang sudah saya atur di akhir, tapi tadi tidak ada yang bisa menguatkan saya bahwa pengantinnya bisa kembali ke sini. Iya, akhirnya saya tutup nih Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang pengaka maraja, aga wa palettukeng decenna pole maneng ri Puang Allah Ta'ala. Iya tosi ko engka atassalanna, taddampengekka iya pribadi tassala yang penuh dengan kesalahan dan kehilapan. Insya Allah setelah acara ini Bapak Ibu saya mau lanjut perjalanan ke Wonomulyo, Polman, Sulawesi Barat. karena ada lagi agenda di sana besok yang harus kami lakukan. Setelah di sana, kami langsung terus ke Kabupaten Soppeng lagi. Begitu seterusnya perjalanan dakwah, Bapak Ibu. Resiko, ya, resiko. Tapi alhamdulillah, aja si makkeda-makkeda, siruntumo garo benena Pak Ustaz, atau maccidda-ciddamu. Iya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tunggu, insyaallah. Terima kasih, Puang Jupri. Terima kasih banyak. Semuanya yang mengundang kami datang di tempat ini. Siapa lagi namanya, Puang? Haji, Bapak Haji Sarifuddin. Itu Bapak Haji Sarifuddin telepon, "Di mana lagi, Ustaz?" "Oke, dekat, Mak. Di sini ki masuk." Oke, ternyata Bapak Ibu denre pa walettu engka tudang-tudang okkoe, menyamar ka yolo, ko pabbalu-balu suami. Tudang-tudang nga okkoro. Alhamdulillah. Iye. Sisenna tappangkani joka mariolo ka lettu nalena. Begitu Bapak Ibu saya, ya, lebih cepat datang, tidak suka ditunggu. Lebih baik saya menunggu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih, muari rafa barakka Puang Allah Ta'ala, khusus anakku, siapa namata anak cantik? Ye, Damayanti, tamat makina 30 juz. Ye, 30 juz. Belum pi, juz 30. Iye, insyaallah. Saya doakan kina Damayanti, semoga jadi anak yang soleha. Amin. Semoga kelak nanti diberikan kebahagiaan, ananda, diberikan ki kebahagiaan bersama pasangan, sebagaimana bahagianya Rasulullah wa Khadijah Al-Kubra. Sudah sampai di sini, Bapak Ibu, terima kasih semuanya. Iye. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. الحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ya Allah, berikanlah kebahagiaan kepada Ananda Jayadi bersama istrinya, sebagaimana bahagianya Rasulullah wa Khadijah Al-Kubra. Berikan rezeki yang terus mengalir untuk kami semua, sebagaimana rezeki Nabi Sulaiman alaihissalam. Anugerahkan anak yang soleh-soleha kepada kami semua, sebagaimana anak keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih semua. Billahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.